Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan
patito Juan.